Mae yna un o Bryn Terfel i'w gael, a Nelson Mandela, mae yna sawl un o Barry John, ac mae Neil Jones o Beddau ar gyrion Caerdydd yn berchen ar 300 ohonyn nhw. Am be dwi'n sôn, wel am y Groggs, y ffigyra bach crochenwaith o arwyr rygbi Cymru ymysg eraill, sy'n cael ei gwneud yma ym Mhontypridd a sy'n fyd enwog. A dyna sy'n cael yn sylw ni'r wythnos yma wrth i ni fynd i fyd y casglwyr. Ac fel y bysach chi'n disgwyl, mae yna Groggs ym mhob twll a chornel o gartre Neil, ond i gartre'r Groggs ei hunain, canolfan sy'n dathlu i phen blwydd yn 20 oed eleni i i'w gyfarfod o, ac i gael ychydig o hanes Creu y creaduriaid bach rhyfedd yma. Be di'r apel am y Groggs? Be ti'n hoffi amdanyn nhw? Gwaith sy'n mynd i mewn i'r grog, y detail yn ardderchog. Mae yna gymaint ohonyn nhw. Sut ti'n penderfynu pa un i'w gael nesa? Just pryd mae Richard yn gwneud nhw nawr, achos mae gen i popeth. Mae o 10 blynedd diwethaf. So pob amser mae nhw'n gwneud grog newydd, rydw i'n prynu hi nawr. John Hughes ddechreuodd gynhyrchu'r Groggs gwreiddiol nôl yn 1965. Ac mi ymunodd Richard efo'i dad yn y busnes yn syth o'r ysgol. Ers hynny, mae e wedi cynhyrchu cannoedd o chwaraewyr rygbi gwahanol, gan gynnwys yr un diweddara Sam Warburton. Oes yna un grog y bydda ti'n hoffi gael fwy na dim un arall? Rhywun fel Joe Calzaghe neu Vinnie Jones, fi'n hoff cael grog yn nhw. A dyn nhw ddim wedi cael ei gwneud? Na, ddim eto. Yn credu mae Richard yn gwneud grog o Joe Calzaghe ar ryw pryd nawr, ond mae heb wneud un eto. Pa mor werthfawr ydy yr hen Groggs? Mae rhai o'r grogiau yn mynd ar eBay am 500-600 o punnau. Wyt ti wedi meddwl gwerthu dy gasgliad i, alla ti'n neud dy ffortiwn? Na, bydd y rhaid yn rhoi nhw ar eBay ar unrhyw amser, ond dwi'n hoffi nhw a rydw i eisiau cael pob grog maen nhw'n wneud ar hyn o bryd. Yn ddiweddar, mi gafodd amgueddfau hagor yn yr adeilad i adlewyrchu'r amrywiaeth o Groggs sydd wedi cael eu creu yma dros y blynyddoedd. Mae'r hen rei yma o'r 60au, 70au, Neil. Sut maen nhw wedi newid dros y blynyddoedd? Wel, maen nhw'n fel mwy detail nawr yn y grog. Mae grogi hen yn mwy fel comic. Dwi'n gwybod mae dim ond chydig o flynyddoedd sydd yna ers i'r amgueddfa. Mae brynu'r rhain yn ôl. Mae rai bod rhain yn werthfawr iawn. Miloedd o punnau. Fi'n credu bydd grogiau seis yna yn costi nawr. Mae yna ddau yn fan hyn o Gareth Edwards. A i fod i'r mwyaf poblogaidd dros y blynyddoedd? Mae llawer o grog wedi cael ei wneud o Gareth dros y blynyddoedd. Fi'n credu mae dal yn grog mwy poblogaidd sy'n gallu prynu. Can I have that, please? Sgyn ti syniad faint o ti wedi wario arnyn nhw erioed? Cannoedd o punnau. Miloedd. Miloedd, ie. Paid wedi rhoig. Diolch yn fawr. Diolch.